Yes, hello mga inay. This is Inay Ami, and for today's video, updi ak niyo pagbiyahe ngadto ha Tarangnan. Kon nakapagkita kamo han ak usa nga vlog, han ak previous vlog nga nagwo-worry ak kay na-hospital na ak anak. So, yana naman, bibisitahon ko hiya para makita ko kon ano gud talaga an iya sitwasyon. Waray gud talaga ak tunga nga diri ko hiya mabisita. Kay bisan pa hiya magsiniring nga okay na hiya, okay na ak mama, diri pwede nga diri ko talaga hiya makita. So, amo na in, pagkaaga, nag-video call ak ha iya, pangumusta kon ano na hiya, kay waray ak himumurayaw, paghunahuna kon ano an iya sitwasyon, nagsiring nga hiya nga okay na ak ma, ayaw na la pagkinadi. So, bisan dida ha nagbe-breakfast ak, wara ak himumurayaw, pirmi la hiya nak nahuhunahuna, pati an iya bugto, nangungumusta ha ak, pati iya papa, labi kay harayo. So, amo ito, nakapag-decide ak nga kadtuon ko gud hiya, kay diri ak himumurayaw hanggat diri ak nakita. Labi kay burod hiya nga ginsinakitan hiya han tiyan. Hi ako may-ada na gad niya nak hunahuna kon kay ano nga nagsakit an iya tiyan hin sugad. Maaram kasi ak hin ha iya nga diri in hiya makihahaplason, diri makitataklapon kon nakaturog bisan dida nagpupulat-pukat it aircon o di kaya it bentilador. An ak nahunahuna, nasuroy gud ini yana hin hangin. Iba naman gud kasi la yana it pagbuburod, diri sugad han una, han mga pagbuburod, sugad hi ako, pagburod ko ha iya, kay hiya man an ak suhag. Diyos ko, puro ak mga haplas nga ginhimo ni nanay. Mayda ko hat haplas nga balsamo, mayda naman alisbuhan hin abo nga ginbutngan hin suka, iginhahaplas before ko maturog. Yana, pagsiring ko ha iya nga maghihimo ak hin haplas nga may-ada petrolyo, may-ada tabako, may-ada lasuna, may-ada epikasin. Aroy, sumiring la, bangin it bawal ba kay may-ada petrolyo. Diri na nangingilala it mga nagbuburod yana it mga haplas. So, umabot na nga kita ha Tarangnan. Nagbalhin na ak hin sarakyan, sinakay na ak han e-bike para ngadto ha hospital. An pagkapasuoy hiton dida, waray ngay-an ak magmotor han ak pagbiyahe kay amo iton nga gipapasuoy. Diri tagyaan an kamapaso, sugad ha akon nga nagme-maintenance na hin amlodipine, adoy, kay bangin lugod hi ako an matumba kon nagmotor ak. Ini nga ak pagbiyahe, hain ka ba naman kon kailan ak nagbibiyahe, asya nakingauro. Amo it nga sugad dida it ak nawong kay baa, diri na napupugnan an ak tiyan. Adoy, an kasasakit na gad pa daman hin dinhi. Maupay na la kay umabot na ak ha hospital. Mabisita. Pagkada ko ha nurse station, nagsiring pa daman an mga nurse nga waray hira naka-confine nga abalon. Nahingalimot ak nga inasaw-an na ngay-an an anak. Pag-mention ko han apelyido han lalaki, amo na an pagtutdoan nira ha ak. Ayan. Waray nga ak pagsala, kundi nasuroy hiya han hangin, kay naghinigdaon hiya nga abri an aircon. Salamat sa Diyos nga okay hira nga han baby didto han sulod han iya tiyan, waray kaapektuhi han pagsinakit han iya surukso. Namutang na gihap an ak hunahuna kay nakita ko naman an iya sitwasyon. So that's all for my video. If you like my video, please comment, like, and share, and follow. Thank you. Nasuroy. Nasuroy. Hangin. Hangin, hangin. Kaya di ba diri ako makita?